Dearthaí nach bhfuil sé carcailúach an amana tá sé dí tá tú burtha faoi rudagan tá sé is bhealach ééis go le fáile amach am rudagan na ggóra ag dearthaí nach beidir nach chuirdeid é sin aráil a bhfuil gur léitiúid. Ní hiigim sa gépar sin chuibe ceapam besting príomhid a chuchalóna becheart rudí chuine rún a freisin, you know. A má dhéanaan duine sin níl éon muí nach gomna na tad mar sin, so ní cheart nó. Hebredtá de fón agus letain buich leataine agus ní ceart a géanana go gargo. Ní le bheith ná níl sam mór an faoi textan aine a chééis sin beirte dá galaice se sór príomhaideach. Ó nó ní nach a snína. No ní nach a snína mar tarn sin achran eisteach agus béidir gom ná noch leidirsteach sa scéal. Níomachú mat cheapú má tá caiín texá le deanú a sin. Dóilm rélig bhfuil sé ceart do texna dútha léh. Sin is rud príomhaideach é thumse ach tá bhuail amsa agus ní léhín texna aige ach dá léhín mé deanú nach mé aonrad an le feiceáil. Braithn sé a ggóhéic is choilíon rud mar sin mar braithn sé a gaiilín freisin má tá caiidir réid le a chailín agus tá go leor muína daointe. Ní bheith ort i de seiceáil ach má hála eachtar hána bhfuil ar nós sean bhuachail á téacsal nó chunig túid ag níom lábh le chéile. Tá mé cheap go bhfuil se cear go leor le bheith fírineach. Ní heapan go se cear go leor, má cheapan go bhfuil nach danig se lomsa a léach sé mo chuidsa agus cinál tú gáil mac ina bheith goach an idir throst. No ní ceapané mar ní bheith mé hén sásta goach sí léh mo chud sex nach nudad. Ach ní len rún am so tá chuil rutáir ní I suppose so.